Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon, tayrugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Tigammat, tikali. Adda idi agtutubo anasutil ken napalalo ti kinasukir na. No adda makmakan dagiti kaubingan na, sigawatan na. Saan na nga ammo ti agkiddaw iti pamakawan. Uray dagiti lalakay no makita na nga addakan kanenda ket sigawatan na. Aging ga iti maysa nga aldaw ket Ayos! Adda manen kanak asinigawat ko kadagiti kalugarak. Agpapasak ita amangan. Aga, sa dino man ang tinagapon dagita akan kanam. Sinigawat ko kadagiti kalugaran tayo, nanang. Anya, inaramid mo manen ti kalukwa manak ko. Nagnam ay tupay ti raramidak. Sana kon ngagbannog pa'y ngagsapol. Sigawatak latnan nagiti kayat ko akanan. Saan anasaya at ti kastang aramidam, aga? Kaguradakan adagiti kaarubat ha. Basta latan sigawatam dagiti kan kananda. Apay ngamin nga ipakita da kanyak dagiti kananda. No ilamang da kuma, saan ko asigawatan? Anya, Hala, panawan da ko nanang. Ibusak amin dagiti nasigawat ko amakan. Kasi naimas ti kanan ni Kirsang dito'y sirok ti dakkala kayo ah. Ha? Asit kak man. Kirsang! Anya day takang kanam? Nalom abungan ti papaya. Naimas day ta ah. Ay talaga, naimas Naloom day ti abungan ti papaya, iti mismo apuon na. Iso naimas. Muti day ta! Oh! Inagaw mo mutan ti kang kanak, aga! Oh, nagriri ka? Muti day ta! Nagkalas talaga ti ugalim! Agsisigawat ka! Sige, nagriri ka. Danugak ti ulom. Naimas sa talaga dahi ti prito ang manok na luto ni nanang ko. Mga anak dito terasa ti balay, tanaparir ti hangin. Nagdagang ngamin di kusina. Isa di tuyak lata. Bikong! Ni, si Kamat Gayam, aga. Anya day takang kanam? Prito ang manok. Naimas ti pan nakaluto na. Ikanak mamat, Bikong. Kaya't kumot ti mga nitikas ta. Ha? Kat ni, dandan ni may bus kung dito kan nakaprito ang manok. Basitan tinabati oh. Uray pa'y. Kaya't kumot amaramanan day ta. Aga, mabisinak pa'y. Sana Kukuha akong dito. Ala, sinigawat mo matundikan ka aga. Naimas mo pa iso ah. Awanan kay ti bayan aga. Agsisigawat kay ti makan. Labo nga ti kayo tinaalak iti kabakiran. Umdasan da ito'y akan itangal daw. Agtugawak pa ila dito'y patok eh. Napanoga kami na nagsapol iti kanag. Tatadabaso. Nay, apay barawk. Anya day ta nakasako nga imot yo. Bunga ti kayaw nga inalak iti kabakiran. Kanag to no madamdama. Mabisina kung tatadamaso. Kaya't kumot ti bunga ti kayo. Aya. Ay, mabit lang ta ibingayan ka iti kanal. Ha? Talugay mabunga ti mabulo day tatata. Wain, baraw. Alam da ito may sa tapno maramanam na. Kukwaklangan dagitoy. Ni apa niya sinigawat mo mat amin ang dagiti mabulaw. Kaya't ko daytoy. Iso ako kukwaklangan amin na mabulo yo. Pasensya kayon tatadamaso. Kanayon mat abagbaga ak ti anak ko. Ngam talaga anatangken ti ulo na. Lawin na. Saan anasaya at aramidan ni Aga? Agaawon nalatan dagiti makan amakita na. Tata, No sa di no tayan dagiti makan, isumat ti papanan na. Sigawatan na ti kankanan dagiti karoba na. tata, Di na mo ti dumawat. Agsigawat latan. ay na, pasensya kayon tata. Bayay nyo, bagbaga ak tumanen apaman ama kaawit ito'y balay mi. Kat ulitak manen ti agkid daw iti pamakawan tatadamaso. Pakaragsakak nga rod ti raramidak nanang. Ay na anak ko, oray ni Tata Damaso.
Inalam ti mabulo a pinuros na iti kabakiran. May samot nga mentitid na kanyak. Iswa sinigawat ko amin ang dagiti mabulo nga dayti sako na. Aga, Baybayan da kadilatan ni Teraramidak. Naragsakak no adda masigawat ko amakan. Ay, saan tayo langan nga ipakpakita ti makan kini aga at agawan na. Sayatan di ka maramidan tayo. Kun nga Rod, nagalas at talaga ti ugali na. Kabusor ko dahi nga aga. Sapay la ko mata pumanaw langan dito lugar tayo. Ibilbilang ko dahi kabusor. Uray da kami matbikong. Ay, ori da kami. Pumanaw kumalangan dito yung lugar tayo. Tapno awanan ti agsigsigawat. Nabayagan nga ugali dayta ni Aga. Nagalas sa Nalay nga agsigawat. Iso nga adaywan tayo langan. Adda bakit lumabas dito yung parangan mi? Nakasusuni ti laba. Anya nga tatilinahon ti labana. Ha? Atay tan? Asidegan dito yayan ko. Ina bakit? Anya tilinahon dito sinusun mo laba? Nagdudo humaamakan, barok. Ah, kasta ka di? Ilakom da kita, ina bakit? Saan? Itad ko kadagiti mabisbisinan. Anya? Ay, idisuman dito labam. Takitahag tilinahon na. Uwan. Aday ta. Wow! Nagadua prutas ah! Wan barok. Mabsog timangan kadagito'y aprutas. Apay ngayon bagam nga itad mo kadagiti mabisbisinan. Ina bakit? Ipaay ko kadagiti inagawam iti makmakan. Anya tikayat mo asawan? Sukat dagiti makmakan asinigawat mo. Nagadubay lang sa asawang mat. Mutoy amin dagiti aprutas. Kukuha amin dagiti. Inigama mon ti labak. Kaya't asawan dayta. Sigawatam mat dagiti prutas. Ala, pumanaw kan, sika bakit? Kukuha amin dagiti imot mo aprutas. Sige, pumanawak. Ngamda ito iti ibatik asarita. Iti da ito nga inaramid mo. Amin to akanam kat sipayutam to. Anya? Amin to amakitam amakan diti rabaw ti daga. Gammatam tapno laeng agbyag ka. Adulamin. Dayta ti tandaanam. No saan ka nga agbaliw iti nagalas nga ugalim. Agnanayon ama bisbisinan ka. Apay ngay, tadyak matan malapdan ti bagik. Nagadun tinakan ko aprutas sa naggapoy ti bakit. Sana ka mabusog. Apay kastoy dagiti kukok. Imati dugdan. Anya ka din dito yung mapaspasamang kanyak. At damat na nagtubtubo apayak ko. San? Agbalbaliw tilangak. Ay, bumasbasitak. Bumasbasitak! Aga, sa dino ti ayan mo. Mangal daw tanan ako. Aga. Sa dino nga tan tinapanan ni Aga. Itayak pa'y amang sapsapol kan kwa na. Nagdakkel abilit ti agam ampayag iti batog dagiti tarakin ko aman ako. Naidumduma day ta. Ay sus! Kalaat asinipayot na ti may samanok ko. Intayabnan. Inya dayunan ti manok. Ay sos, adun amanok ti sinipayot ti dakkel abilit. Anya nga ti aramidan tayo. Tapno mapatay tayo dahi di dakkel abilit. Nangatot ti tayab ti kalay. Kan sana basta mapatay tayaw. Tanapartak ti panagswak namang sipayot kadagiti taraken tayo amanaw. Agasam, tamagapatan na adagos dagiti manok.
Manipod nagpukaw ni Aga. Adamot yung dakkel abilit asin mo blat kan kuana. Ha? Nagpaisan niya? Ala, mang panunot tayo iti pamuspusan. Tapno mapatay tayo dahil dyan dakkel abilay. Nagbalinak anak kalabilit. Yak malapdan tag sipayon. Kadag itinapiyag atarakan. Mabisina kon. Awanan ti makitak atarakan amanok. Ito'y paingagam ang payag ak dito'y tangatang. Nanggit ko pa iti boses ni Nanang. Amang sapsapol kanya. Yak kaya't tiag bisin na kasnoy. Balbalusitan dakdag iti tao. Di pa yak pa. Nagkaraan. Napuntaan ti dakkel abilit, Bikong! Nagturong iti kabakiran! Kunya ron. Surutan tayo iti nagturungan na dahil dyan abilit. Kat patayin tayong kakadwa. Wan tata. Naskan na mapatay tayong ti bilit! Tapno awanin ti mangsipayot kadag iti taraken tayo amanok! Intayong kakadwa! Saan ko na mayukrat ti may sapay ako? Nanang, tulungan na. Diyak kayo tiyag balin abilit. Agbalbaliw ako. Sapulan dakdag iti kalukarak. Patayin dak kano. Anya ti aramida. Sapsabulan dakan dagiti kalugaram, kali. Ha? Nagkalata nagparang tibagat. Inawagan nak iti kali. Di kan mas daaw ang nakakita kanya, kali. Nadusa ka gapo iti nagalas nga ugalim. Babaan iti gamat mo. Iso ti aramatem. Amang sipayot iti taraon mo. Ina bakit? Agbalbaliw akon. Katnuan yaman dagiti matingay na ramit ko. Di ako nulitan pa. Ang sing-sing puwet akon. Dak kaya't dagbalin akali. Sana kung agsinggawat iti kanan ti sa bali. Sigurado ka, adimon aramidan tinagalas nga ugali. Ikarit, ina bakit? Talagang agbalbaliw akon. Pakawanan ka. Ngaminton ulitam ti madi nga aramid mo. Agsubli kanto matla akalay. Kat saan kanton nga agbalinpay at tao. Itkan ka iti may sa agundaway. Tapno maipakitam ti panagbalbali mo. Sinawar min tinterong aglawlaw. Ngam saan miya masarakan ni Aga? 5 nga aldaw nga awan ti anak ko. Kailiw ko ni Aga. Lawina. Patib karam ti pakinakambaw. Agawid tumot lang ni Aga. Nanalawina. Oray da kami. Saan miya masarakan ni Aga? Kakadwa! Kitaan nyo ti sumungad! Niaga! Ay, Ti anak ko! Ay na, langan na ti agkakapsot. Isungag paisaw. Nanang, tanda akon. Aga anak ko, sa di na tinanggap-gapuam. Nabayag asinapsapul da ka. Pakawanan da ko ma. Sana kung nagbalin na dakas kada kayo akarubak. Sana kung nagsigawat kadagiti kanan nyo. Kaputa tsak kayatan ti agbalin na bilit. Nagbalin ka bilit, Aga? Wan, siyak di bilit a pinalsiitan nyo. Tinusa nagting kantada, bakit? Iso nga ita, agbalbaliw akon. Kat pakawanan dak kuma. Pinakawanda nga rod ni Aga. Kat manipod dita, nagbalinan anasingpat. Kat saanan nga agsigawat kadagiti makmakan. Nagagat itan kat kanayon matan at tulungan natin nana nga agtrabaho. Iso pa yan timangtad iti taraon kadagiti agkasapulan.
Bueno ubing, ditan, tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Isagani Bulyeser. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.